Nagreklamo na magagurang din ng iturog. Tapos na ito na yading balay lang yade. Ang pag-uruli sa mga balay, sa mga daragang soltero, di magpara rapit-apit sa payag. Di maghapit sa payag, kina. Di magpara rapit-apit dyan sa mabaka. Gari malibong ang pamayo mo ha. O sarang, dagit ka. Ayun na, delayed problema to na yan. Tama ka dyan. Ako lang problema yan. Problema talaga yan, kaya dapat maghapit sa payag. Medyo lawod na. At aga na nga ni. Aga na. Agao na. Kuruli na. Wala man nagpasabay. Wala man kimabayad kan sound system. Kaya man, ang mabayad kan sa barangay. Basta sa atin na pinapagramdam sa ngamin na pag nasan daraga dito sa balay. Tapos naghapit sa payag. Ngunyan. Napit dyan sa mga down sa mga baka. Amo talaga. Baka ayo dyan may madiskwido. Ayo kitang problema. Baka madiskwido kita ang lipod. Maguruli na ata maprograma na si Henry M. Maulo ka pa ngayong sarawayan. Ayun na nga nang pigasabi ta. Di ba? Tama na. Takwa na. Aga na. Bata maprograma na si Henry M. Nakulat ng kwa na yan. Di ba? Hi. Hello. Hello. How do you do? I am fine to be with you. And you. Kumusta lamang po kita kabos? Good morning na Pilipinas. Good morning Legazpi City. Good morning Albay. Good morning Kabikolan, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Good morning po sa mga nagkatutok sa Facebook Live niya na pag-aaga. Kasabay niya to sa Technical Department si Ronald Baldo. Ang sa kuya tabi na researcher kan mga tataramon sa programang Pinky On. Ang advisor niya si Chu Jigs na may birthday pa sana. May birthday pa si Chu Jigs. Okay. Oy, sa Newsroom News Manager Mar de la Cruz pa sana. Tod si News Director Edwin Peralta. Maabot yan. Sa Lawas, mga tugang ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the morning sa satuyang kapalibutan. Mga minaruluwa sa blatter, kung dahil man po maray na police blatter na mga bareta, yan po ay mga baretang burubit-bit. Mga tugang na kapag-pakinabang niya to, gabos. Good morning po. Uy, sa mga taga dyan pala sa Legazpi City Public Market. Mga taga Legazpi City Public Market, magandang morning po. Siring man sa mga taga Daraga Public Market, makusugod dyan pirmihan mga radyo. Nagsaud ako dyan kanuminaging Domingo, Easter Sunday. Aday, bako kan Easter Sunday kang Pizza 4. Pizza 4. Nasugo ako ni Mrs. Marayon pala dyan sa Saud kan Daraga. Kaya lang, maski na managuran, dumog. Di managuran dumog. Nalibong ako. Pero salamat Yakol kitang mga paradangog, mga tugang dyan sa satuyang programang Morning Hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Beno, aramontan mga Buena Manong Bareta sa Morning Hirit sa DCGB. Aramontan report halit dyan sa Lawas. Ange Galero nasa linya. Ange, good morning Ange. Good morning, Vipendri. Good morning sa mga parantabay. Sa mga bungkaras niya itong impormasyon, si 1,400 na doses ng Sinovac vaccine na pinaglalooman na mag-abot naman ngunyan aldaw sa Legazpi City Domestic Airport. Inaan kinonfirmar ka sa banggikan DOH sa HD Bicol kung di kita nasasalain din ang ikatulong batch ni nabakuna na maabot para man sa Spring Rayon as in alas 9:55 ni na pagkaaldaw mo niyan biglalauman na mag-abot sa aeroperto na sambitin ng bilang na doses ni na Sinovac. Na bakunang ini, prioridad man ito o giraray sa mga frontliners na gikan sa mga pampubliko o pribadong ospital o infirmary na nag-akomodar ng COVID-19 patients, quarantine o kaya isolation facilities, government o community-based healthcare facility, clinics as in iba pa, pati naman ang mga kulob na institusyon siring na sana, kan mga kulungan na drug treatment as in rehabilitation centers as in iba pa. Siring kan na sistema na ginamit sa edot na duwang batch na pag-recipe kan DOH Bicol, nin ba po na sa Legazpi
domestic airport, masunod sinda o mapasunod sinda nin maigot na seguridad. Tangan inamagin makaskas man atong biyahe kay ini asin day mahamper masisiring sa cold storage facility kan sa indang opisina. Ipapadaraman daw tulos na mga ini o mga bakunang ini sa mga probinsya tangan ni magamit na tulos sa pagbabakuna poon sa aga April 9, sagod April 14, 2021. Anong pirang piraso ito? 14,400 doses. Di 14,000 paraan sa 7,000 na mga individuals. Sa mga frontliners, tapos ng bakunahan, di pa? May mga nagkapera pa biping for vaccination. At pagkatapos gid kan sa iba ng mga nakasunod, ano? Tapos kaya nasa priority. Okay. Very good yan. Very good yan. Okay? MVP ang mga impormasyon na pangyayari ko niya daw dyan sa Legazpi City. Kasahapon baga nag-virtual meeting sa DOH. Ang Kumpalan, ang Bicol region, di man nakasabay sa high risk. Ang Bicol, ang Sursogon, Boda, Albay, nakasabay sa moderate risk. Moderate, yes. Yan, okay. Pwede nang bakunahan sa mga... Takasapon, ka-text ko si Madam Angelina. Joanna. Angela. Joanna. Mga Joanna pa lang talaga, may tsura. Sana all. Mga Joanna. Pero Joanna Kendebresia, Apostol. May mga tsura. Ini si Madam Angela, Joanna Angela. Maraya, mga mabuoton. Ka-text ko kasapon eh. Okay. Okay, sige. MVP, ang mangyayari taon-taon sa Legazpi. Ayun ako, may nagatindo mo na taga DCGB lamang sa virtual meeting, ano? Inda pong. Garo na, adi. Inda sana. Ayun pong salita. Ada kang barita. Opo. Okay, sige. MVP, ang Galero, DCGB. Sa masunod, Ramon mo ang barita ng Kunigwa Uday, ha? Sige. Okay, sige. Bye-bye. Thank you, Ans Galero, sa report. Hali dyan sa luwas. Mga tugang 42 na mga parauma sa Barangay Hunop, Malinaw, Albay. Naka-receive po ng ayuda hali sa Albay. May kinaraman sa Livelihood Assistance Project. Oy, very good man ini. Ipinagi po ini sa Albay Veterinary Office. May kinaraman sa pagtaon ni tagsararong bagas mga gamit sa pagtanom nin kurakding, vegetable seeds, 10 mga manok, asin sarong sako na pambahog sa manok. Ayos magani. Tinawan ang kisarong sakong bagas, tinawan ang kipangtanom sa kurakding, vegetable seeds, 10 manok, asin sarong sako, nin pambahog sa manok. Ini na gamit sa pagtanom ki kurakding. Di man baga. Ang kurakding nagbubuhay sa mga puning kahoy. Di ba? Pero unang teknik mga tugang, di ka mo tabi maggamit ki kurakding na yaon diyan sa mga siguro mga 5 dangaw hali, siguro mga kwansa na mga 3 dangaw hali sa daga. Di ka mo kan magkuha. Nakurakding na hali sa daga ako diyan po diyan majaon man sana diyan sa bulod. Taram din doon minapatubo kang nainot mga tugang ayam. Bagong iyo. Okay, very good yan Mientras tanto, mga tugang kinumpirmar kan City Prosecution's Office sa paginato ni Brian Baleda na may nadakul asin dagdag mga tugang na mga persona ang nabibiktima daw tabi nin panlulupig. Salbata na adi. Naglangkaw daw ang kaso kang incestuous rape. Na nagigibo kung bako sa ama, so stepfather, sa tiyoon, tugang, ululo, o mga kaparyentesan kay ni. Sinabi ni Baleda na dapat na mag-alangan ang mapubliko, lalo na ang mga kababaihan kung sinabiktimanin panlulupig sa indang mga lugar, asin magsumbong sa mga otoridad, tangani na matawanan nin magkanigong aksyon, asin sinda, mataunin magkanigong legal assistance sa mga ini. An informasyon iyo ansaro sa mga
pinagtututukan mo niyan kan city prosecution pagkatapos na nagdadakol daw ang mga babae na nagreklamo sa siring na bagay. Grabe man may pandemic na iyo pa nagkakagribo ka nagkakapirata na mga kababayan, mga tugang nigdipo sa probinsya kan Albay. Mientras tanto, may 169 daw na mga medical health workers kan Bicol Medical Center sa Naga City ang nabakunahan na kan ikadawang dose kang Sinovac vaccine. Very good man ini. May bad news kita sa AstraZeneca. Ikaw kitang bad news mga tugang sa AstraZeneca. Nahihiling ko kasubanggi sa BBC, buda sa Al Jazeera, buda duman sa France, 24 News. Ka iyan? Sabi kan mga mga taga-European Union medical experts, saro da mga tugang sa dapat ibugtak na rare adverse effect mga tugang ka AstraZeneca, iyo ang blood clots. Nagkakapakurta John Ronaldin dugo, nakakapakurta da tabi nin dugo. Sa tuyaan duman palan sa UK sa Europe, may mga nagadan dahilan sa siring na bagay, although bako man di dakol na pero pag sinabing gadan maski saro significante ang tabuhayan ng tao, may mga nagadan mga tugang buda dakul ang nagkaigwan ng blood clots kambi na kunahan tabi kang AstraZeneca. Kaya sabi kan mga doktor na iling ko nanggad kasubanggi bata pipirot-pirot na ako nawara sa pirot ko kang gusto nang ilista na rare. Pag sinabing rare, mga pambihira, di ba? Mga pambihira na side effects mga tugang kang AstraZeneca vaccine. Iyo tabian pagkurta din dugo. Tama ba Bicol ta kang clot? Blood clot? Di ba mo ko nagkurta? Kung sabi yun, sa dugo, ng Bicol kang clot naan. So, may parte na nagbilog sa dugo. Nga sa dugo dyan nga sa may braso mo. Buminilo, garol ka. Ng clot, pagbara, pagbaranin dugo. Ay niya kung bumaraan dugo dyan sa may puso mo, kung naatakiyon ka, kaya mga tugang may nagkakagaradan, adi, ay makahadit man ini. Pero na ko atulo siyang kan mga eksperto duman mga tugang sa duman tabi sa duman po sa European countries, European countries, Mientras tanto, kumpiyansa po si Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo na marealisar ang sa iyang pangaturugan na maging root crop capital ang sa indang distrito. Very good, Asob na talaga, dakol ang pakinabang, Diyan po mga tugang sa 3rd District Albay. Dahilan po sa Taranongman Project ni Kong Didi. Madago sa tabian Kong Didi, na mga bagay na imbulto ang mga kahubinisan, imbulto ang mga kababaihan lalo na, asin po ang mga kalalakihan na pinag-inganyar na magpartisipar sa pagtanom. Iyo man talaga ilingon yan na kulang-kulang kita ki mga pagkaon, an man maugma ang nabubuhay mga tugang diyan sa diyan po sa diyan po sa area kang Tercer Distrito. Kasinda po mga tugang igwaki naka-ready dyan na mga pagkaon na mga pwedeng mapakinabangan tulos sa mga maabot na daw. Okay. Mientras tanto, update daw kita. Update nga tayo. Na nailing ko na press release kan Department of Health. So tungkol sa pag-abot kan bakuna. Okay, sige po. Ito muna. I-check ta daw mga tugang angkwana. I-check ta daw tabian. I-check ta daw tabi mga tugang an kaso nin COVID sa Bicol Region. Kaso nin COVID sa Bicol Region. Madali lang. COVID updates. Ano na ini? Paano ini na COVID updates? Gari iba na ang klase kay ni Go daw.
Alat nga na lugod. So mga nagpositibo sa COVID wara, sandali lang baka COVID updates. So vaccine ini, vaccine ini, o madali lang tanapon ta. So press release, mga tugang tungkol tabi sa COVID. Sabagay, sige na, barakuna ko yan eh. Sandali. Walang COVID update. Okay. Ito. Meron tayo. As of, tama ba? Anong pitsangon yan? So, anong pitsangon yan? Webes ngunyan, 8 ngunyan eh. Ay bako na sa latest ini, April 6 ini eh. Tama, yun eh, tama. Latest ini eh. Late sinaki sarong aldaw palan. O ay sus ko, 61 mga tugang ang Illinois ang positibo sa satuyang palibot. 7 po salbay, 4 sa Legazpi, sarong Bakakay, sarong Daraga, sarong Uwas. 0 case ang Camarines Norte. Ang Camarines Norte, very good dun man ha. Si Templado, mga tugang, ang duman sa nabasa kong press release niya, si Governor Templado, ay isos. Dahil ka basta-basta makalaog sa Camarines Norte pagali kang Manila. Ha? Matibayon si Governor Talyado, bawal maglaog pagali kang Manila. Dahil ka talagang papeles, stranded ka dyan sa boundary tabi, dahil ka nanggan makakalaog. Kaya saludo kita kay Governor Talyado. Ilingan, nagresulta, diit ang kaso, ang kaso kan COVID sa Cam Norte. Camarines Sur, 33, 19 sa Naga, 7 sa Pasakaw, 2 sa Nabwa, 2 sa Pili, Milaor, Inocampo, Tigawon, Tagsararo, Sindang Tulo. Catanduanes, may anom, Sarong Baras, Sarong Karamuran, Sarong San Andres, San Miguel, Virac. Buda 0 case sa Masbate. And then sa Sursogon, may 15. Nagdadakul na. Nagdadakul na tabi, mga tugang. Nagdadakul na. 15 sa Sursogon, 4 sa Sursogon City, 3 sa Santa Magdalena, 2 sa Bulusan, 2 sa Watnog. Tagsararo po ang Barcelona, Gubat, Erosin, Asin, Pilar. Iyon na iyan ang pigsasabi ta. Pero may sarong gadan. May saro tabing gadan o. Taga sinong gadan na ini. O dahil galing nabugtakon sa ino. Nasa others. May sarong gadan. Kaya po ang gadan sa Bicol 235 na. Pero tabi ang kabilugan na active cases kan COVID. Nasa 677. Mantang ang cumulative cases 5,671. Yan po ang mga buena manong bareta in the morning. Dagdagan tan mga report hali po dyan sa lawas. Buena manong istorya. Buena manong bareta sa morning hirit. Jimmy, nasalita po, mga tugang nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat, Bibi. Maray na aga sa mga parantabay. Good morning kay Sir Marlon D. Ay, permi nakaantabay si Bossing Marlon. Maski alas 3, nagdadangog sa to. Amaw? Oo. Very good man na lalaki talaga ini. Mayon treats. Mayon treats. Mahapit ako na may bago na siyang ano to. May ano? So, produktong stick bread. Stick? Talaga? Kamatis. May ingrediente. Namitan ko daw. Namitan. Sige daw. Namitan. Tapos istoryan mo man ako. Iyo. Oo. Tapos kung pag nanamitan mo na, sigurado ako, masiramon yan talaga. Taraman mo si Bossing na Marlon, kung pero ngayon naman namitan ni Henry M. Nakadago kita. Tapos masuggest ako niya, kung gumibog ka kan budigos. Ano? Nakakaon ka ng budigos? Budigos. Ayun na. Wala na ngunyan ka itong budigos. Pambihira na. Mga masiramon sa mga limbok sa dong panaw. Darakula pati. Oo. Darakula pati. Baka man anapod ka ang tinapay. Limbok. Limbok talaga.
Sa Miraya, Limbok kada pod. Limbok talaga. Limbok. Sa Sorsogon, Lindok. Amo. Anyway, good morning kay Sige. Sir Marlon D. Thank you, Good morning sa mga... Salamat, Tabi, Yan, Bossing Mr. and Marlon. Mrs. Marlon D. Thank you, Diyan sa Mayon Treats, Salamatan, Tabi. Sa mga dagdag niya itong barita, Bibi, pinapamonitor ko niya ni Mayor Caloy Baldo digdi sa Kamalig an informasyon na nakanto sa sayang karaman na iguanin duwang personang nakauli nali Manila Ata na. yaon sa sarong barangay dahil tinang mo nabanggiton sa sur na partikan Kamalig an linunadan daka ni Tabi Bibi ban gari inarkilagayon taga Ginubatan. Taon-taon, baka ma-interview ko si Secretary Art Tugade. Ata may appointment ako si Secretary Art. Baka hade pa nag-confirm. Pero, may nakauro na ako na ang pag-uran may na mga kolorum na mga van. Nakakaagi. Tagari, pigahanapan ki trabaho ibang mga agency tungkol dyan, LTFRB. LTFRB mo na LTO. Papa, may uldo may nadala ko pasindahan. Nagkatrabaho man. Pero gari kulang ang higpit kan mga ini. Di ba? Yan ang Henry M. Ay, sus ko. Okay. Yan ang Henry M. National na. Tugadi na. Ano pa man? Ano pa man? Si Martin Andanar. Ang kulang na sa nang makaurong ko, si Presidente Duterte. Oo. Ayos lang kulang. Tao-tao doon inda. Pero kung ito parang si Digong na dito ka na sa akin magtrabaho sa Malacanang. Ay, problema tayo ni. Mag-adal ka na magmoda. Latason takang sarawayan ka na. Okay, sige. Alkalde, balikan niya to. So, sa alkalde kan Kamalig, dahil uminagi sa proseso. Ay. Pag-uli, kanasabing duwang persona, kung sa hindi masabutan kung may negative test, ini sa COVID, o dahil talaga, o igwa, ang nipik ng alas kan alkalde, nakakalusot pa ang mga lunadan, samantalang ECQ sa Manila, sararado na sa border, control, alagad kung totoo ang informasyon na ini, ang gustong maaraman ni Mayor Caloy Baldo, ano ang misteryo sa likodan, kan pagkakalusot, kan sabi mga ilisay. Dirihira na ni Mayor Baldo ang mga taga-RHO na verifikaron ang nasagap niyang informasyon, mantang ang barangay na pig-ulian kini, papangapoda ni Mayor Caloy Baldo na mangnohon, i-monitor ang duwang personang ini, sa pagsabing baka carrier ini, namugta kita sa peligro lugod naman kung naro ka niyang sistema. Ata na, yan ang pigsasabi tananggad. Kung aram mo, di man hindi pwedeng purugol, di magulit, talagang mauruli sinda. Gurutom na dado. Pero dapat, mag-asunod sa proseso. Ngani na, taara mo, dapat isipon mo, bako lang ang kapakanan mo eh. Ang kapakanan kang nakakadakol na mga tabo. Yan ang isipon dapat. Diba? Yan ang isipon dapat. Gurutom mo na dado man sa Manila, Bibi. Manila trabaho, nagsasarado na ang mga mga negosyo. Iyo, ta siyempre. Kaysa yan kasalan. Madiskarte ka, maguli. Ang problema, Bibi, takaswapon, so plus report niya to, na pinag-verify mismo ni Mayor Das Maronilla, Mayor's League President, na sararado na bagaan border control, Bibi. Ngunyan, anagihan palan sa mga release can train. Iyo. Mapapod din meeting si Mayor Das Maronilla sa mga alkaldes dahil anta papakusugon ang pagmonitor asin sa mga barangay kaining mga nag-uruli. Takon makakabuilo ang mga ini na apabor si Mayor Das Maronilla na sarado na muna ang mga borders and ining sa mga nag-uruli ma-monitor ng GAD na dahil basta makaralaog digdi sa tuyang runa na dahil na mga papilis kung makabuiloan mga ini problemado kita kay ni later on. Ata na. May nagagida sa mga release na nahilig mismo kanduang mata ni Mayor Das Maronilla. Pareho kang inot tabi Jim, pareho kang inot baga nag-aaragan sa release. Sa release skit dang pigalunadan. So pig-usol-usol. Yan. Makalampas sa border control, malunad na naman. Pag medyo may checkpoint na naman,
maagi na naman sa skate. Pagka sa skate, Oh. malunad naman sa mga tricycle, Oh. sa lunadan, ng Yeah. lokal. Yeah. Sa good na nakakantos digdi. Oh, okay. Bata, nagpupo na naman baga bibi. Kada... Batay ko nga ni kinabot na may nagaparatrek sa kuya. Nauna nga sa barangay, may pagkaabot-abot, pagkaga, nakipag-inuman pa. Naman nga niyan. Sa mga tao man sa barangay, sa mga neighborhood man, nakiinuman man. Siyempre, Ako, baga ako nakauli ka, dapat kayo mag-quarantine ka nin mga 15 days, mag-self-quarantine. Tangani na masiguro na dahil kagi problema. Oyo, so ining sa Yeah. kamalig na nakauli bibi mo monitor man niya to ini. Aram mo niya to taon kung ano ang resulta. Oho. Tagari kita ko na nang gigibon ka ni Mayor Calibaldo once na na araman na positive ito na nag-uling duwag persona. Jesus ko. Batay ka ba sa kamalig ka nagpositibo? Kaso sa ikod kan DOH, sigong kwan eh. Saro. Dahil ko pa nakuan. Okay. Yaon sa uwas. kwan? Ano yung nabasa ko ngunyan sa DOH? Manigwa sa uwas. Oho. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy. Ay, sandali lang pading ala. Pade, pasensya ka na pade Ta oras na po ni News Manager Mar de la Cruz. Alas 5:37 na kaya. Katabi dyan mag-irap pading al. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Kape-kapihin na Newspaper ano dyan. front page. Enot sa morning hirit. Kape-kape na ano dyan Pading Al habang nagdadangog kakainin na report ni Pading Al sa newsroom kan DCGB. Pading Mar, kumusta lamang? Good morning, baby. Good morning sa mga taga-Bantabay. Nadugangan ni 6,414. Aha. Tapos 242 na gadaan. Kira? Sabi kan DOH. Oo. 242. Sarong aldaw? Roger. 242? Roger. Oh my goodness. Okay, sa ibang mga bareta, Sinovac COVID-19 vaccine. Pwede na sa senior citizen, sabi kan FDA. Okay. Clinical trial para sa bulong na ivermectin. Nag-recommendar kan WHO. Oh? Tanganing masabutan na kung talagang Mas may patunay na ata epektibo na. ni o dae. Iyan nga ni padamping kataram. Dahil pagparatarara mo na, dahil man ngaya iyang kiipikto. Roger, Ang pinakadabis dyan, testingon. Roger, mientras tanto ang DOH nagpatanit kontra sa nagtatao, nag-i-endorso kan paggamit ng ivermectin. Dako pa naan si Congressman Michael. Si Mike Defensor. Na siya da nagpatunay na ako ngayon naulian. Paano kaya ang pigataramang kaya na an ivermectin nga para sa hayop? Bakit na pigaklarify na ikaw para sa tao kaan? Roger, ang pagkano paano, bakit niya sa Pilipinas, ang aprobado sa kaso para sa hayop. Nya, ano itong Para ininom sa ni? tao. Sininom ni Congressman Mike Defensor para sa hayop Hali ito? sa luwas. Hali sa luwas ito Hali na sa para luwas. sa tao. Di, maliwanag ngayon yan sa FDA Na, na ang pag-manufacture, pag-distribute, aha. pag-bakal, No. bako rehistrado, Yes. sa ley. Ata na. Maski pa yan imported o local Yes. manufactured. Magayon iyan. Ako kaan na mag-clinical trial. Takunday talaga. Tapos ng istoryata, bago. Roger. Hindi man talagang clinical effective trial, eh. Natagparpasuayan ta ang kung talagang dai. Roger, ang clinical trial, madurar daanin, hanom, na bulan, sagkod, sarong taon. O, tampag inom ka ang padigari halawig eh. Yo. Halawig, may perang aldaw. Siyempre, tutumbukon mo talaga kung ining pamulating ini, Oo. talagang makakagadan kang virus. Iyo nga ni ko ta na. Pasensya na po sa mga namamaho dyan na. Sorry po Pero pade, ang ginibo sa ibang nasyon, Dahil man pag-recognize kan WH sa baga sa kinaban, ang gigibor, resetan sa tao, nang mag-deworm ka. Di silusot. Mag-deworm ka ngayon. Yan naman ang reseta mo, mag-deworm ka. Pero ang purpose, para sa COVID. Pero sa hearing pala duman sa sa Kongreso, sa hearing, Oho. inapot sa congressman na nag-inom Oho. Ano da? na kung mag-distribute niya, kaya kung may ma-diskwido ngayon, si say manimbag, Oo. bahala na ngayon sinda. Klaro mabaga kay Dr. De Chavez, ang may adverse reaction, adverse effect siya sa may problema sa liver, Roger. boda sa garison na stroke pa di,
Gararo kaya ni may duwang minensyon siya eh. Tayo napot ko baga kan adverse reactions. Duwa. Kaya dapat kan din nagiinom na day ki doctor's advice, doctor's prescription. Yan ang dapat na ano ta. Oh. May mga portals na daan na nagka-para-distribuir. Iyo dapat may doctor's prescription buda sumainom i-assist ki doktor. Pero dapat ini, Oo. may kasrikasan kan ahensya. Yes. Yan ang challenge. Kaskasan kan if de buda kang DOH ta. Buda so nagdadanggong mangunyan tabi. Di mag-inom ka na para sa hayop. Taba ka onso para sa to. Right, Igwa tabi gi para sa tawo. Another development, ang sabi kang inako na kan... Oo. Muna pasanay ako, kan FDA na may nagsumitir ng saro na aplikasyon para sa registration. Matanglayo naman kaya pa di. Uto nga di bagang Pero nag-hearing. nung ko sa interview mo, aloy na sinda nagsumitir. Pebrero baga. Duman sa hearing. Ah, Sabi ni FDA, pahanap ko ngayon kunigwa. Natapos lamang sa hearing. Di na ko kakunhain. nakuha na karo. Ha? Nakuha na karo. Takasun mo, nagpayag na na. Pwede- Iba na ngayang saro. Pwedeng iyon na ito. Awin na. Okay. Aha. Oy, nako. Sa mga ma-interbank transaksyon tabi sa ATM, pinuuna na ka nagkapi ng bangko, An? umento sa singil. Pira pa di. 18 pesos. Pag into, pag, O pag mas ma-withdraw ka, duman sa bangko mo bangko. di ba nga Na-inquire ka ngaya, may bayad na dos. okay, Kung ma-withdraw ka, 18. 18. So iba, G's. G's. Ayan, 10 to 18 pesos. Pero kanya kung bangko mo, maski sa ATM, deng kwa na yan, deng charge. Service fee ang apod. Interbank. Sa bagay yun, nabasa saro sa nang saro man sa nang bangko ko, yun eh. Okay, 45 PSG personnel tinamaan ng COVID-19 Oh. out of 126. O bako yan binarakunahanaan? Mapiglinaw ta basta ini ngayon man kayo kinakaibaran ng presidente. Tao, sisiguro ko ngaya, sabi ka Alat mo PSG na. chief na, ang presidente, parehang kondisyon, Kasapon baga, pigahanap si Presidente. nasa Malacanang da. Hindi man da mauli. Iyo nga ni, pero pigahanap baga. Day, Bata ba ko din ang lamos ka sa Banggiso report sa bayan, ito? sabi ba ni amigo mo, Ni Hari? karapatan man ngayon kang presidente, Siyempre. ma-report siya dahil. Mapahingalo man lamang. Maybe next week da. Mapahingalo man, tapagal naman si Presidente. Okay. Buda, baka kung- Gusto lang ang umiyak na eh. Oo nga, baka basta ha, pero coincidence niya na may nagpositibo na PSG, tapos ang presidente nagpahingalo man. Di ba? Parang may mga... Bata si Mayor Sara pala, nasa Singapore ngunyan, ta may medical concern. Roger. Okay. Okay. Pagsumito ng daily diplomatic protest versus China, pinunana. Oo. Kayang-kaya yan sa diplomatic kwan, nauroron. Basta dapat tindugan. Kabi pahali na nga ni duman, ay di sa muya pag nga ini. Kaya pag ngaya nagpirit ka mo, kasuan mi ka mo. Ngaro pa yan. Kaya baka simbag sa mga questions sa pageant, bako naman 7,000 pero ito island. 7,100. Ano kaya? During the term of PRRD or before? Sa term ni How many Presidente. islands are there in the Philippines? Oo. Pardon, sir? Oo. Is it during the term of PRRD or before? Tunay man talaga ang mga pageant ade. Okay. Oo. Okay, so far BP yan ang mga ano, so IATF, materi po mineral daw, Aha. para to karoon ang masunod na quarantine classification kan NCR+. Yan. Okay. Okay, so yan ang mga headlines. So suggest to yung PYC Enterprises para po sa mga leadership radio na gamit nindong pangkomunikasyon na bagay sa pangangaipo personal, negosyo as in emergency response. Magduman sa sendang tindahan sa Purok Dos Ravis, Legazpi City, napon si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Magabot sa telepono number 0938-897-5209. Oo. Kaya complete sa radio, hanap mo, PYC mo na yan. Yan. From Newsbase, Mardela, dahil iba. Salamat pa rin Mar sa mga istorya. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat pa rin Mar. Front page sa Morning Hirit sa DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Padingal, sukapi, naubos na. Tama-tama. Tamang-tama. Tama. Tamang-tama ah. Sakto
Ano? Sabi ko sa mga millennials, sakto lang. Oh, nata talaga ang palit ang boses mo talaga. Magayon ang boses mo. Nata yan ta arugang ka nagari na ipit na lata. Ay, naman mo ka? Okay naman. Ano? Okay naman. Sa linggo, panahon na talaga na, basta na, tama tayo ako taon-taon. Baka lang takang cellphone. Baka lang, ikaan may pinakadakulang boses sa tropa. Oo. Oo. Kasi yun to ng pulis. O tapos, nagkasaday kan, ano? Pangyayari. Sa bagay, ikaw man may pinakasaday na kuhan Ano? na, ano ini? Sabi, pag malaki, maliit. O nga, parang ganun. Una-una sana. Una-una man sa namalaan. Okay, sige pa rin, go. Ayun sa mga informasyon, maski yaon pa ang COVID, dahil nagtutunong ang gobyerno provincial Canalpay Aha. na maiporsige ang mga infrastructure project na makakatabang para makabangon giraray ang ekonomiya ako sa Nagan Albay kundi sa mga pagtaraning pang-provinsyas ng Bicol. Aha. Sa mahayag ni Congressman Alfredo Binogarbin Jr. Aha. na big survey na palanin na Congressman Saldico Aha. at na Gobernador Alfrancis Pizarra Aha. ang planong patinampo Sa? sa Daraga mabalda sa Pantaw-Libon. Iyan man ang karahayan kan ako Bicol. Ade, nagtatrabaho man talaga. Oo, tarabangan talaga. Ade, Oo. nagtatrabaho. Bako man sa kung ano, nahihiling kan nato, buda kan tao, ang trabaho talaga kan ako Bicol. Oo, saka siyempre... May numero na sinda? Ay, pawan kayo. Wala, Nata ko yan, ha? Oning filing na. wala ba wala pa man bala. November pa kayo. Ay. Basta pag may numero na, ikainot na mag-announce, ha? Kung nakuantinot na po dahil. Pero seryoso, kumpara sa ibang mga party list na digdi sa Tuya, ako Bicol man talaga, sorry po ha, nagtatrabaho man sa iba, pero yung mailing mo na aktibo talaga pag-abot sa pagtataon ng serbisyo sa mga Bicolano. So, yan. Totoo yan. Oo. We went in 41 kilometers. Kung pag na-realize na rin ni Bibi, Opo. 41 kilometers, hali sa Daraga hanggang Pantaw-Libon. Aha. Shortcut ng Baray. Aha. O ibig para magi ka pa naman sa Martin District. Kung mangyari rin from Daraga to Pantaw-Libon, 41 kilometers na. Aha. Dadalagaan nun. Kung mangyari na yung planong ini, konektado yan dyan sa International Airport at Daraga. Kaya sa kunyan, ongoing ang mga patinampo, hindi sa iba-ibang area kan Southern, kan Legazpi, Daraga, sa pasirin dyan sa 3rd District, may mga roadway dinig pa. Parte daw ini kan preparasyon kan ini kaning posibilidad na mag-operate na International Airport. Kaya nagtutubod ang mga lokal na opisyal kan Albay, kasabayan ako Bicol, na pagkatapos na ang COVID, nakunang bagay ini, sa mga proyekto ini na magkatabang para giraray na magkabangon ng ekonomiya sa Albay, kundi kan Bicol Region. Yes, Okay, manay, So bako ulang ang COVID para sa serbisyo sa mga Bicolano, asin sa ibang parte kan Pilipinas. Makulang ang COVID. Kaya sana matapos ng COVID na diretso garay ang magbangon ang probinsya ng Albaya sa Bicol Region. Okay. Pero na ipang kamero. Yeah. Sige, bye-bye. Masabay ka na mag-fight. Ano? Masabay ka na mag-fight. At akasapon baga nga na gari. Sige na, latasunta ka dyan. Okay na. Ito na, one source na numero mo. Ay. Sige. Okay, yan ang sa lawas. Alam Mario, DCGB. Alright. Thank you, Paring Al, sa report. Hali po dyan sa luwas. Standby mo na, Lowensa. Diomar at saka Rensa. Sandali. Paningit sa Morning Hirit.
Ang pagka quarter to 6 kaya, iyan po dapat ang segmenta. Na iyan nakakuha nini, naka-rundown nini. Ini ang satuyang ang satuya na clock format ng programa. O minsan, nasa excited ang kung dalilingaman ko, quarter to 6 per ini. Sabi nga ni punong barangay Joy Bahoy, pag nadangog ko na ngaya ini, Paningit sa morning pag nadangog ko na ngaya yan, aram ko na ngayang maalasais na. Yan. Okay? Aram daw nindo mga tugang kun si Isay asin kasoori nagpuon ang pagsuulog din eyeglasses. Yan baga na antipara. Susog mga tugang sa informasyon ang creation da tabi kan glasses ipinagdataong kredito po ini kay Salvino de Armate. Sorry, di ko na double check ng pag-pronounce Sorry anyway, pakikuha na lang po Di ko na double check sa pronunciation kay ni Salvino de Armate. Baka hilingon ko i-check ta ang right pronunciation kay ni Biko dahilan po ta siya mga tugang naging parte kang Santa Maria Maguire Church in Florence. Ang Florence po sa Italia. Kukonektar sa iyan siring na bagay. Pagkatapos na siya ang pinakainot na naggibo asin nagsulog kang spectacles. Yan na spectacles, iyo po yan nakuha na yan na antipara. Nung so Bicol kayo, may Bicol kayo ni. May apod kang spectacles yan. Antipara. Kano minaging 1317. Ang saya tabing invention mga tugang naging sikat sa ibang lugar mga tugang kunhain may mga nag-aral na alaga dahil kinakagibo. Ang term po na inventor dahil po pinagagamit kang uminaging 1300s. Ang apod kaan epitaph. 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 Primero kung pag-encounter kang word na ini primero kung maka-enter ka word na ini. Kan 1300s pa lang, dahil mang keyword na inventor, ini ang term na pinagagamit. Iyo pala ng term na pinagagamit kang panahon. Kunhain, mga tugang hanggang dumantabi, nagkakaigwana ki mga bagay ta. Kung ang tao da tabi, nagkakaigwana nin pagluyan nin paghiling, mga tugaluy na da tabi paghiling, nagsulog kay itong eyeglasses na ito na sa iyang ginibo. Alagad, nagsasabi man na kaluminaging 1317. Ang ideya po sa paggamit kan glasses na iyan, pinunan po as early as 1000 BC. 1000 BC. Kunhain ang ibang sources, mga tugang nagsasabi na si Benjamin Franklin ang nag-invento da ka ini. Kunhain mga tugang sa yaman na inimbento ang pig-apon na bifocal na saro sana na pigyo sa ulog sa mata. Mga tugang tungkol tabi sa bagay na yan. Kung nagpuon kay ito, padagos, mga tugang, ang pagaray, kan mga antiparang iyan. Ang mga archaeologist na tabi na pag-araman, ang mga dokumento na yan para sa optical o para sa mata, before 100,000 BC, talagang may nahiling ng mga ebidensya ng spectacles na iyan. Iyo po ang iguanin historical events, magpuon pa kan 13th century, mga tugang duman sa northern Italy. Iyo manangga. O beno, yan po mga tugang ang mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Madali ta habang mag-report si Lowens, i-double check ko ang pronunciation kay ni ining Salvino, pangalan ni Salvino de
Armate, Armate o Armat. I-check ko Okay, Lowens, come in, Lowens. Yes, salamat tabi VP sarong 28 anyos na soltero takdag sa kinasang bypass operation. Scan Legazpi City PNP kasuhapon sa basado sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect na bisto na si Armando Tripulca Jr. E. Santillan na pinagsasabing kaiba sa database list on illegal drugs na residente ka na sa ambit na lugar. Dahil kay ni na-recover sa suspect ang sarong pidaso ni nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na shabu na iyo an object of bypass, sarong pidaso nin 500 pesos asin apat na pidaso nin 1,000 na mga budel money. Ini-inaristar asin pinasabot kan pinagkasarong puwersa kan otoridad, entry kan Legazpi City Police asin PIDEA, dangan idinara sa Legazpi City Hospital para sa medical na eksaminasyon asin pagkatapos idinara ini sa crime laboratory sa Campo General Simeon Ola. Ang suspect pinagsasabing makakaampang sa kaso kan pagbayular sa Section 5 kan Article 2 kan RA 9165. Tapos. Roger. Iyan tabi, BP, ang mga dagdag na mga bungkaras kang impormasyon, halidigdi sa Legazpi City Police, kay Basen Reboy Mata sa mobile unit, ako po si LDB. Alright. Ito na ha. Thank you, Tabi Lowen, sa report. Ang pag-pronounce pa lang ito, ito. Salvino de Armate. Ito. Ito yung tamang pag-pronounce pala, no? Salvino de Armate. Yan, Salvino de Armate. Yan, okay? Salvino de Armate. Salvino de Armate. Salvino de Armate. Yan, okay? Another one. So ano yan? Epitaph. Ang pag-pronounce pala, epitaph. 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 Ayan. Epitaph. Yan, epitaph. Yan. Sa manok baga yan? Ako, Ronald? Epitaph. Ayan po. Sa manok nga yan. Ayan po, yan na, mga tama na English pronunciation, tabi. Unfamiliar word sa, first time kong pakabasa ka ini ha, epitaph. Yeah. Palibasa, bako dahil ako nagparabasa na. Yeah. Okay, no, sandali lang. Jomar Bien po, may dagdag na report. Hali dyan sa luwas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Sa manukan, maganda kulong kaya. Pasok, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Arestado sa malilipot ang sarong 29 anyos na lalaki na residente kan Barangay San Francisco, Malilipot dahilan sa child abuse. Ang pigahampang niyang kaso, duwang kaso nin pagbayular sa Section 10A kang Republic Act 7610 o itong pinag-aapod na neglect, abuse, cruelty, or exploitation sa sarong aki o minor de edad. 80,000 pesos ang piyansa na kaipuan niyang bayadan kung gusto niyang unang paramihan tapos na makaluwa sa karsel habang bibista pa ang kaso niya. Mientras tanto, sa Rukman na 59 anyos na balo na residente kan Barangay Santa Teresa, Malilipot, Albay, ang arestado dahil sa duwang kaso ng rape. Ang suspitsado na pang sa duwang kaso nin pagbayular sa Article 266A kang Revised Penal Code o itong pag-rape sa sarong babae sa paagi nin puwersa, patakot, or intimidasyon. Dahil piyansang rekomendado ang korte para sa iya. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Mientras tanto, Renz Luna po nasa linya, 1 minuto bago magkala 6. Renz, good morning, Renz. Yes, maray na agad tabi VP, maray na agas to mga parantabay sa mga dugan niya tong mga bareta sa Roman vendor ang arestado digdi sa Banwa Anindraga sa kaso ni estafa sa pinag-apply na warrant of arrest kontra sa suspect na si Alma Rondolo y Malate, 52 anyos, sarong vendor as a residente kay Procono Barangay Ilicao, Dargalbay, na kung saan na-arrestar ang naunambitan ng suspect
digdi mismo sa naunambitan ng barangay sa kasong estafa na igong pinagrekomendar na 40,000 pesos para sa implementas na libertad. Kesa kunyan ang naunambitan ng persona na sa patura naman kandar ka PNP para sa magkakanigong disposisyon. Yan ang mga nagdabarat at hindi sa panuan kandaraga. Renz Luna, DC Gibigas. Alright, bago kita mag-commercial, sandali lang, sabi, ay, nakulon sa reaction pala, no? Kan panahon, mataram sa beauty contestant during high tide or low tide? Ngunyan during Duterte or Pinoy? Saka. During Duterte or Pinoy? Alright. Sabi ni Nobel, ang bangko nga ni BP para matransfer kwarta sa ibang account na parehas na bangko, mabayad 100 per transaction. Ano daw iyan? Iyubaga. Totoo ini. Tama po yan na report na pinundumo na sa Baraylita, i-report takota sa IATF. Nabawal baga yan? Yung manang ganun. Sabi ni Kuya Diyos San Jose, congratulations, Dr. Hiljego, for a job well done po for COVID vaccination. We are proud. Ay, sandali. Ito pala, anapod nga niya kaiyan. So, text pala ni Kuya Diyos San Jose. Kansarong simana pening. Anapod kaiyan, sketch sariles. Sketch sariles. Okay. Thank you, Kuya Diyos, Speaker busol-busol yan. Sketch sariles. Okay, thank you, So, may igawa yan sa katalibong baga. May biring yan Na, paano po nakalusot sa mga van pa uwi sa Bicol? Di po ba sarado ang border sa Albay para sa non-essential goods? O, yan nga ng hapot. Ligaspi po igwang update sa COVID positive. Saan po? Ay, igwa po na itaram ko na kasabagot. Babalikan ko taod-taod, May pinost kan si Mayor Rosal. So, may apat kitang bago Na? May apat kitang bago. Sabi ni Padeng, ay, so kay Padeng Ray Romero, ni pala, madali lang, basaon ta. Roma 15:1-4, kitang mga makusog ang pagtubod, dapat magtabang sa mga maluya ang pagtubod. Asin bakong ang sadirita sa nang karahayan ang isipon ta, dapat gibuhon kang lambang saro. Sa to, an ikaugma, saka ikakarahay kan sa tong kapwa. Nganing kumusog ang pagtubod ninda, huli sa si Kristo, dahil nagigibo kaan, ikakaugma niya. Kundi, siring sa nasusurat, ang pagduhagi sa imo minahugpa sako, ang gabos na nasa mga kasuratan isinurat, nganing tukdoan kitang magkaigwa, nin paglaom sa paginin pagka tagal sa kakarangahan na itaos sa to kan kasuratan. Yan. Thank you, Padeng Ray. Good morning, Tabi Atinits Mansanillo. At saka good morning, Mangkay Jonas Rosal. Okay, sus ko. Sandali lang, Bago kita mag-commercial, tamasupog digdi sa mga kwanta, mga viewers ta, o gari kadakol na ining mga viewers ta na naman. Thank you. Tabi sa mga nakatutok, mga tugang sa Tuya Tabi na program. Naka-Facebook Live kita na. Sandali lang, ito. Sandali lang po, yung ISOS ko, dakulong pa rin ang views ta. Madali lang po ta basahon ta ining mga reactions nindo. Ay na nga ni ito lugod. So, dapat ang ito. 41 comments ay pangyayari sa Maabaka. Susan David, good morning po. Happy listening po sa Quinartilan, San Joaquin, Legazpi City. Doms Benitez, good morning. Melinda Garcia, suspended na po ba ang flight from Manila to Bicol? Ay, wala pa po. Wala pang balita na suspension, Madam Melinda Garcia. Rose Lustado from BC, Busay, Daraga, Albay. Good morning. Rex Dolino. Favorite radio personality. Good morning. Good morning, Albay. Good morning po sa Our Lady Subdivision, Our Lady's Village Subdivision, Bitano. Yan. Good morning, bossing. Rex Dolino. Saldi Millares. Good morning daw. Pabati ka Millares family. Libas kayo din Pilar. Good morning, watching from Melbourne. Si Madam Anita Armstrong. Emilina Ludana, nasa Bagong Bayan, Daraga, Albay.
Morning watching from Agpay. Joseph Nares. Kulit Rosalie watching from Grateful Bread Store, Baskaran. Good morning, Tabi. Okay. Sandali. Nagahang. O, maya naman, nagahang talaga dahil magkakuan. Sige, tanto naman po si ba. Mga tugang, ang oras natin, alas 6 na. Ang mga bareta, makalipas lang kayo ni. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business